Вӑрмар районӗнче ишӗлме пуҫланӑ шкул шӑпине ҫывӑх вӑхӑтра экспертсем татса памалла. Унта ҫӳренӗ ачасене вара халӗ ҫывӑхри Пинер шкулне турттараҫҫӗ. Вӗренӳ ӗҫне мӗнле йӗркеленипе Алексей Енейкин кӑсӑкланчӗ. Ирхи ултӑ сехет те 58 минут. Аслӑ Чак шкулӗнчи вӑтам классенче вӗреннӗ ачасем тата учительсем ял варринчи чарӑнура автобус кӗтеҫҫӗ. Вӑл кунта халь-халь килсе ҫитмелле. Кӗҫӗн классенче вӗренекенсене вара шкул автобусӗ иккӗмӗш рейспа ҫичӗ сехет ҫурӑра илсе каймалла. Ҫак ҫӗнӗлӗх ялти шкула утма хӑнӑхнӑ ачасемшӗн кӑна мар, ашшӗ-амӑшӗшӗн те хушма чӑрмав пулса тухнӑ. Ачасен урокӗсем сакӑр ҫурта кӑна пуҫланнӑ. Халь вӗсем ҫиччӗре кунта пуҫтарӑнаҫҫӗ. Питӗ ир вӑл ачасемшӗн. Ҫапах та ҫӗнӗ йӗркене пӑхӑнмаллах. Автобусран юлас мар тесе шкул ачисем малтанхинчен ҫирӗпрех дисциплинӑна хӑнӑхаҫҫӗ. Ну, эп тӑрӑп улттӑсенче ирхине. Ман валли вӑл, ман шутпа, питӗ ир. Малтан эп улттӑ ҫурсен, ну, улттӑ ҫурсенче тӑнӑччӗ. Халӗ иртерех тӑмалла. Малтан эп Аслӑ Чак ялне газельпе килеп. Вара газельтен тухап та темиҫе минут кӗтмелле манӑн Пинер шкул автобусне урамра сивӗ шӑнса тӑмалла. Нихӑҫан та шухӑшламан урӑх яла ҫӳрессе, урӑх шкулта, автобуста таҫта аякка ҫӳрессе эпӗ нихӑҫан та шухӑшламан. Хӑнӑхса пыратпӑр пӗчӗкшерӗн. Анчах та хамӑр шкулта пурпӗрех лайӑхрах пек туйӑнать. Тӑхӑр ҫухрӑмри Пинер ялне автобус хӑвӑрт ҫитет. Кунти шкула 2013 ҫулта хута янӑ. Кӑҫал унта 77 вӗренекен ҫӳрет. Унсӑр пуҫне шкул ҫулне ҫитменнисен икӗ ушкӑнӗ пур. Пӗтӗмпе вара ҫурт 160 ачана йышӑнма пултарать. Аслӑ Чакран килнӗ вӗренекенсемпе пӗрле паян кунта 109 ача. Пӗрремӗш класра пирӗн ҫичӗ ача вӗреннӗ пулсан, паянхи куна вунтӑватӑ ача вӗренет. Тӑваттӑмӗш класра пирӗн ултӑ ача вӗреннӗ пулсан, паянхи куна вуник ача вӗренет. Саккӑрмӗш класра илес пулсан пирӗн вунтӑватӑ ача вӗреннӗ пулсан паянхи кунта вунтӑхӑр ача вӗренет. Ҫавӑнпа та халь Аслӑ Чак шкулӗнче вӗренекен ачасем Пинер шкулне килнӗ май ҫакӑ пирӗн ачасен пӗлӗвне тата лайӑхрах ӳстерессе шанатӑп. Икӗ шкулти ачасем кӗске вӑхӑтрах пӗр-пӗринпе паллашса ҫӗнӗ юлташсем тупма ӗлкӗрнӗ. Пирӗн класра тӑхӑр ача пулнӑ, эпӗ пӗр хӗрача, сакӑр арҫын ача пулнӑ. Халь пирӗн шучӗ нумайланнӑ. Аслӑ Чакран тепӗр тӑват ача килнӗ. Ҫав Аслӑ Чакра тӑххӑрмӗш класра пӗр хӗрача ман пекех пулнӑ. Халӗ пирӗн класра икӗ хӗрача. Эпир унпа тӳрех паллашса карӑмӑр, пӗрле лара пуҫларӑмӑр. Халь паян килеймерӗ вӑл, хулана кайнӑ. Эпӗ паян питӗ тунсӑхлатӑп. Аслӑ Чакра 38 ҫул кӗҫӗн классене вӗрентнӗ Юлия Иванова вара инкек хыҫҫӑн хӑйӗн класс ачисемпе пӗрлех Пинер шкулне ӗҫлеме килнӗ. Кунта шӑпах вӗрентекен кирлӗ пулнӑ. Мана питӗ савӑнтарчӗ инкекре район ҫыннисем пӗр-пӗрне пулӑшма пултарни, кӳршӗ ялти шкулсем пире алӑ пани, пулӑшни. Пирӗн патне вӗсем ирех ҫитрӗҫ. Вот эпир ирхине пӗлсенех ҫавӑнта ҫитрӗмӗр. Кӳршӗ ялти директорсем уже ҫитнӗ. Заврона та Надежда Васильевна ирех унта ҫӳрет. Эп ӗнтӗ вӗсене ыйтсанах хирӗҫлесе тӑмарӑм, тӳрех ӗҫлеме килӗшрӗм. Вӗсем пулӑшаҫҫӗ пулсан пирӗн ма пулӑшмалла мар? Аслӑ Чакри садик ачисене вара Вӑрманкас ялне турттарма пуҫланӑ. Кунти шкулта вӗсене валли малтан пушӑ тӑнӑ пӳлӗмсене хӑтлӑлатнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ тирпей-илем кӗртме, кирлӗ хатӗрсемпе тетте тавраш куҫарса килме пулӑшнӑ. Питӗ савӑнтӑм, хӗпӗртерӗм. Чӑнах та пирӗн ашшӗ-амӑшӗсене садик кирлӗ. Вуникӗ ача килчӗ, пӗр кассисем ыран киле пуҫлаҫҫӗ ӗнтӗ. Пӗр ачи те макӑрмарӗ, питӗ кӑмӑллӑ. Ашшӗ-амӑшӗсен питӗнче те савӑнӑҫ пулчӗ. Аслӑ Чак шкулӗнчи ытти вӗрентекене те ӗҫсӗр хӑвармӗҫ. Район администрацийӗнче ку енӗпе тӗрлӗ май шыраҫҫӗ. Аслӑ Чакри пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан тӗп шкулта тӑхӑр вӗрентекен вӑй хунӑ. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ 25 ҫул педагогика стажӗ пулнипе пенси илеҫҫӗ. Иккӗшӗ ҫул ҫитнӗ май тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Виҫӗ вӗрентекен пенси ҫулне ҫитмен-ха. Вӗсем валли районти шкулсенче ӗҫ вырӑнӗсем пур, вӗсене ӗҫпе тивӗҫтеретпӗр. Ишӗлме тытӑннӑ шкул ҫурчӗпе вара мӗн тӑвасси хальлӗхе паллӑ мар. Кунта тирпей ӗҫӗсем пуҫланмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов.